Inestimabilis dilexio caritatis,
ut servum renim est filium tradivisti. O certi necessarium ad peccatum, quod Christi morte deledum est. O huius digitur sanctificatio noctis fuga scelera culpa slavat et rendit innocentiam lapsis et mestis letitia. O terrenis celestia, humanis divina iunguntur. In huius digitur noctis gratia, suscipe sancte pater, laudis huius sacrificium vespertinum. Quod tibi in accere oblazione solemni per ministrorum manus de operibus apum sacrosancta reddit ecclesia. Oramus ergo te, Domine, ut celeus iste in honorem tui nominis consecratus, ad notis huius caliginem descuendam in deficiens perseverent. Et in odorem suavitatis acceptus, supernis luminari flammas eius, Lucifer matutinus invenia. Ille inquam Lucifer qui nescit occasum, Christus filius tuus, qui regressus ab inferis, humano generis serenus illus, et tecum vivit et regnat in saecula saecula.